Hai smart people, tahukah kamu penyebab tidur mendengkur dan bagaimana cara menghilangkan mendengkur dalam tidur Anda? Mendengkur adalah situasi di mana Anda mengeluarkan suara saat tidur. Biasanya mendengkur terjadi karena rasa lelah setelah seharian beraktivitas. Banyak orang sering menyepelekan kondisi ini, meskipun berdampak mengganggu keluarga hingga mereka menjadi sulit tidur saat berdekatan dengan Anda. Faktor apa saja yang menyebabkan Anda sering mendengkur saat tidur? Konsumsi alkohol atau obat penenang berlebihan yang berdampak pada pengenduran otot, obesitas, kelebihan lemak tubuh yang memberi tekanan pada saluran pernapasan. Hormon kehamilan yang menyebabkan peradangan pada hidung. Hidung tersumbat akibat flu, pilek, atau alergi udara. Struktur pada mulut, hidung, dan tenggorokan yang dapat mengurangi ukuran jalur pernapasan. Lalu, bagaimana cara menghilangkan mendengkur dalam tidur Anda? 1. Tidur dengan posisi miring. Anda perlu tahu, jika tidur dengan posisi terlentang menyebabkan lidah bergerak ke bagian belakang tenggorokan, yang sebagiannya akan menghalangi aliran udara melalui tenggorokan. Oleh karena itu, Anda direkomendasikan untuk tidur dengan posisi miring untuk mencegah mendengkur. Dengan posisi ini, udara akan mengalir dengan mudah saat tidur yang dapat mengurangi suara dengkuran. 2. Tidur yang cukup dengan durasi 7-9 jam. Tidur cukup dapat membantu menghilangkan mendengkur secara perlahan. Kurang tidur menyebabkan Anda mendengkur lebih kencang dan sering. Hal tersebut dikarenakan kondisi otot-otot tenggorokan yang membuat pernapasan Anda terhambat. 3. Tidur dengan posisi kepala sedikit terangkat. Tidur dengan posisi kepala yang sedikit terangkat dapat mengurangi dan mencegah mendengkur agar saluran udara tetap terbuka. Anda bisa menggunakan bantal dengan ketinggian yang dapat disesuaikan untuk mengurangi mendengkur ini. 5. Hindari konsumsi alkohol dan obat penenang sebelum tidur. Selain mengganggu kualitas tidur, mengkonsumsi alkohol dan obat penenang sebelum tidur menyebabkan mendengkur yang cukup sering. Alkohol membuat otot-otot tenggorokan menjadi kendur. 6. Berhenti merokok. Berhenti merokok merupakan salah satu upaya yang direkomendasikan agar kualitas tidur Anda tetap terjaga dan terhindar dari suara mendengkur yang mengganggu. 7. Diet sehat bagi obesitas. Jika Anda mengalami obesitas dan merasa sering mendengkur, hal ini ternyata menjadi faktor utama karena jaringan lemak yang menghalangi saluran pernapasan Anda saat tidur. Terima kasih sudah menonton video Gudang Ilmu. Jika ada kesalahan informasi, kami mohon maaf sebesar-besarnya. Sampai jumpa di video selanjutnya.